Selok, wah bingung gila. Mau ngomong bahasa Maluy lu inget keneh deh. Kak, temenan tante, temenan gitu. Yang saya hormati, kalau ada kepala desa yang mewakilinya, selamat datang. Kalaupun tidak, kita doakan. Mudah-mudahan sehat, di lain kali bisa hadir bersama dengan jamaahnya mempang irahadi rek pajega jeung rahayat sawawengkon desa Malahayu gitu deh. Yang saya hormati para alim ulama, para ustadz asati, tokoh masyarakat, tokoh agama, ketua DKM Ahmad Fahdudin. Dari ngomong sudah mah tuh bisa dia butak letok maneh eta dari Indonesia weh. Kemudian ada juga guru saya ini ternyata Pak Rustam, subhanallah. Pak Rustam, jazakallah Pak, sehat terus ya Pak. Mun muridna kula geus 58 leuwih, ayeuna geus 73, bang umurna panjang kamanya. Mudah-mudahan kita tambah soleh Pak, tambah sehat. Dan ini alumni kubu, ulah gaga apa? Alumni kubu. Tinggal nyalonkeun jadi anggota DPR, memboga duit sote. Yang saya cintai saya bahkan Kapi Adi ya teh babarengan kula di sunatan naik buruk Mang Elon Kiai Sahlan ini teh Kapi Adi bareng baheula mah teu ieu masjid temenan teu ulah pineuh bae di dieu komo mun rek ngabuburit ti ngabuburan teh kalimbangan lumpang ka ditu luar biasa. Malam hari ini saya bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Saya meyakini betul, aku yakin kakol-kolah top. Semua ini adalah sudah tercatat di Lauhil Mahfuz. Lain sakaba-kaba datang ka dieu, ieu mah ngawasilah hungkul. Ternyata Malahayu teh geus maju di zaman baheula. Zaman kula leutik saya perhimpunan pelajar dan mahasiswa geus ka mancanagara desa Malahayu teh sabenerna. Jadi aneh amun misalnya nepi ka ayeuna masih kena can pati maju. Aneh bin ajaib. Jalma nu pinter loba geus sia dicarekan boy. Jalma nu loba ilmu penemu jampe pamake seueur. Pirang-pirang di desa Malahayu teh. Jadi es tuning nya es tuning. Mangkaning saha coba panganing. Mangkaning teh suamina bikaning. Jadi asa abok mun ieu di satu maju. Nah, samemeh kula menyampaikan sasireun sabeuneureun pribados nyuhunkeun heula urang hadiah puji heula. Wabil khusus urang ngirim doa ka kolot-kolot urang anu ayeuna tos di alam barzah. Pamugi dihampunten segala dosana. Ditempatkeun nu layak di sisina kum kabehna we nu ngarasa boga kolot. Kucing kalau orang tidak batu ternyaho pula dilebetkan kagolongan anu diwafatkan ku Allah dina kayan husnul khatimah dilapangkan kuburna dilebetkan karena surga kalayan siksaan api neraka. Ala hadiniyah bi'nasina bi barakati al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Pribados oge nyuhunkeun kangge urang sadaya ieu. Allah maaf ini pribadani bisamsi jeung sagala rupana urang doakeun mudah-mudahan pribados urang nyalira nya keluarga sareng sadaya kumna wabil khusus anu sumping dina danget ieu ku Allah diparingan rahmat taufik sareng hidayah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin ya Allah. Hatur nuhun, apa gini dia Pak? Nah, ini dia ngomong nah. Cuma kita. Jadi dalam rangka Maulid Nabi pribados nyuhunkeun dihapunten.
sanes bari mamatahan punten teh komodi ngajarkeun mung ieu mah ngan saukur sugan jeung sugan sasieun sabeuneureun aya nu tiasa dibawa uih ka bumi. Namun dipikir-pikir ku urang kabehan mah satungtung umur 40, 50, 58 sok ditanya geus sabaraha kali urang ngalaksanakeun maulid nabi, geus pirang-pirang duit nu kaluar sabaraha. Pertanyaannya geus rubah keimanan urang, masih kene katinggalan sholat, masih kene can ngajar ngajinya, masih kene dilekak ka batur, dicontohkan ke Kanjeng Rasul henteu. Kadang-kadang sok sewot gitu. Geuning unggal tau ngaraksanakeun maulid nabi tapi subuh masih kaberangan bae mah. Hayya 'alas shalah. Gedeung kayak keur hayya 'alas shalah. Majikan ngahudangkeun ieu. Ayah, bangun. Azan sudah berkumandang. Gedeung can rakaat pertama. Hah? Can rakaat pertama. Itu geus rekomat. Karena akhirnya apapun yang kita kerjakan ilmu mah geus meunang. Pangawuruh geus boga, tapi numpasana paling sulit eta naon? Istiqomah. Hayu we bolak-balik ka ditu pengajian. Ari naon bisa dicokot ku urang? Tah dina danget aya simkuring bade ngainformasikeun. Halo. Jamaah. Alhamdulillah. Ulah melontot gitu biasa we atuh. Balik ya urang. Jadi aya kira-kira umbang 5 hal nu bade digikeun ku kaula kasadayana pamugi tiasa katampi. Sebelum itu mari kita memunajat pada Allah. Semoga salawat dan salam senantiasa tercurah kepada Habibana Nabiana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, para keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, tabi'in, dan sugan kurang di yaumil akhir nanti mendapatkan syafaat ujma dari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bu, cek ulama ieu mah ieu. Allah mah adil, moal nyampur adokeun nu batil nyung jeung halal, nu betul nyung salah moal. Mun ka dialami jan orang ditimbang amalna sakieu, dosana sakieu, misalna imbang. Naon nu bisa mau orang ka surga teh syariatna naon? Wasilahna salawat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makana abong teuing seorang sosok manusia yang begitu cinta pada umatnya sampai-sampai kita melupakan. Abi ingat sebuah hadis yang disampaikan Bukhari Muslim yang kurang lebih begini. Yen saha jelmana anu kumpul di majelis taklim, di jerona dibacakeun Al-Qur'an, didawamkeun ilmu-ilmu Allah. Dicek hadis ieu cek kurang. Maka akan tanamkan dalam dirinya ketenangan. Ulah seriwayat akan ditanamkan ketenangan dalam dirinya dan rahmat Allah akan turun kepadanya. Sugan we atuh urang ninggalkeun imah teh ieu blok 4, blok 2, blok 1, blok 3 datangna ka dieu lillahi taala, mudah-mudahan urang kenging rahmati Allah Subhanahu wa taala. Emang menang Pak ngarepkeun pahala, dan memang kudu ngarep pahala atuh. Mun urang dagang ngarepkeun untung teh. Komo bisnis jeung Allah. Jadi pahala itu memang harus diharap oleh kita. Karena itu yang nanti Allah pertimbangkan. Dan Allah akan menilai proses bukan hasil. Urang ka dieu yeuh sendal nepi ka pegat. Hayu we diteng-teng dah hayang ka pengajian. Beda dengan orang yang sendalnya tidak pegat. Kenapa Allah pilih dia sampai sendalnya pegat? Menguji sejauh mana kehusuan dia datang ke situ. Beda kan? Jadi perjuangan yang dilakukan oleh seorang manusia dalam mencari di Allah berbeda tergantung pada apa yang dia lakukan. Nih nutuh di bekaler
datang ke masjid ka dieu ye rek niat salat subuh pahalana beda nu deukeut di dinya. Nah beda lempangna ge diukur. Terus kumaha mun yang sarua muter heula ka koplak karek ka dieu. Oh muter heula karek. Terus urang kudu pindah kitu ka koplak henteu. Carana kumaha lebih remen ka masjidna. Nu di koplak teu bisa tahajud belah dia datang tahajud ka masjid kan beda. Ulah ieu make balik di dieu ieu ditanya tadi menang naon kilap teh nyaho ieu. Pokna mah siriwe ulama. Terus naon atuh manfaatnya? Pokna kitu we. Resep tah ciri-ciri umat Islam kenapa seperti buih di lautan? Hebat loba jumlahna tapi tidak memiliki ilmu karena apa? Dangkal pemikiran kita. Hiji non manfaat maulid Nabi cing. Satu, yang dirasakan manfaat maulid adalah memunculkan kembali kenangan kita akan perjuangan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mengenang kembali perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdi rek carita ieu dina hiji riwayat. Keur ngarumpul para sahabat jeung Kanjeng Rasul. Sama si eta masih gatot gacanya. Ulah ieu atuh, ulah serius teuing cicing we pernah dengekeun heuh. Kupingkeun. Dina hiji mangsa Rasul teh keur ngobrol. Wahai sahabat, siapa orang yang mulia di akhir zaman nanti dan sangat dirindukan olehku? Cek sahabat ngajawab, malaikat ya Rasulullah. Cek Rasul, ya malaikat memang mulia karena tugasnya berzikir bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu bukan jawabannya. Lalu sahabat menjawab lagi, para nabi dan rasul ya Rasulullah. Ya, para nabi dan rasul itu sangat disayangi Allah karena mereka memang adalah penerus risalah penyampaian kebenaran tauhid kepada umatnya. Tapi bukan itu maksudku. Terus dijawab lagi oleh para sahabat, kami ya Rasulullah sahabatmu. Ya betul, engkau adalah sahabatku yang menemani perjuanganku menyampaikan dakwah kepada umat. Tapi bukan itu jawabannya. Masya Allah. Malaikat? Bukan. Rasul? Bukan. Sahabat? Bukan. Lalu siapa ya Rasulullah? Mereka yang aku rindukan, yang disayangi adalah yang lahir jauh setelah aku dan tidak pernah bertemu aku. Dan mereka bertakwa kepada Allah dan mencintaiku. Berarti kan orang nih deh. Terus pun Rasul geus kitu ka urang naon yang kita persembahkan ke Rasul? Suruh salat sunah tahiyatul masjid ge hese. Suruh sunah ba'diyah ge hese, qobliyah hese. Assalamualaikum salamun berbat lumpat. Di mana cinta Rasulnya? Di mana sayang Rasulnya? Kaditu kadio boro-boro yang tentrem rumah tangga jeung keluarga ayo we ngajejeleh batur. Di mana contoh Rasulnya? Sok sewa kurang jadina. Di mana contoh Rasulnya? Kalau Rasul aja menyayangi kita, demi Allah Bapak Ibu, cintanya Rasul kepada kita lebih cintanya orang tua kepada kita. Cintanya kita kepada anak kita melebihi cintanya Rasul kepada kita. Lalu kenapa kita sia-siakan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah meminta ketika malaikat Jibril turun menyampaikan kabar kepada Nabi Muhammad, wahai Nabi Muhammad, 1 tahun sebelum kematian umatmu Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Nabi Muhammad protes bari jeung cerik, wahai Jibril, umatku lalai, nggak mungkin 1 tahun minta maaf sebelum maut. Sekurang mah sebelum paehnya. Nggak mungkin umatku lalai. Mun ayeuna balik jadi ke subuh kaberangan teu berjamaah terlalu.
Erik pun gitu eta. Mana si Erik? Kalau pulang dari sini ternyata baca Qur'annya tidak ditambah, salawatnya tidak ditambah, anggar keneh wae. Kan jangan di tempat. Kitu-kitu keneh bae. Rekumaha. Rekumaha angkohna. Hirup beuki geus kolot. Tidak ada jaminan ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Disuk-suk didengung tidak ada jaminan. Tapi paling tidak keyakinan dalam diri kita berikhtiar untuk meningkatkan kualitas ibadah kita. Mun enya cinta ka Kanjeng Rasul, ulah jauh-jauh hayu lalaunan urang praktekkeun sunah-sunah Rasul. Tuh Mas Dono. Itu. Lalaunan praktekkeun sunah-sunah Rasul. Naon? Mun udang sare langsung neangan HP ulah. Saha eta? Kula nu kitu malin batur. Nuduh sorangan. Moyok ka dewek ieu daripada ka batur teu kenal kula dieu. Komo cek Ustaz Arifin Ilham menurang udang sare tipe tinggi udang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil azim faghfirli. Ditutup tuh alhamdulillah di ahyana ba'da ma'atana wa lam nusur. Urang mah HP mana HP? Mana HP? Ibu HP lu. Eta teh tuntunan Kanjeng Rasul, cinta ka Rasul, cinta nah tadi dilaksanakeun berat. Bu, jujur ya, hampurannya kula sing bener. Dari 1 kali 24 jam berapa kita menatap handphone berapa kali? Berapa jari-jari manis kita scroll ke atas, ke kiri dan ke kanan? Boleh jadi 5, 10, 20, mungkin 30 menit. Tapi baca Quran 5 menit sudah ngantuk. Kadang-kadang kesel. Akhirnya menyampaikan dasar kuniat naga dicatat pahala hari sia. Cek atuh mikir. Ini yang ada urang mah kadang-kadang sopoho kudu kitu, padahal nu mere sapaat teh lain handphone. Nu mere sapaat di lambar jangan nanti lain handphone, lain top, lain naon, YouTube lain segala macam, tapi nu mere sapaat ka urang naon? Al-Qur'an. Maka dari itu kalau cinta kepada Rasulullah, manfaat yang pertama adalah kegiatan Maulid Nabi ini. Yang pertama mengenang kembali Rasul seperti apa. Pelajari ku urang kabeh. Puguhkeun laku lapahna, contohna kumaha. Eta karek hiji acara 1 tahun terlalu lama. Wahai Jibril, akhirnya apa? Nabi Muhammad SAW meminta kebaikan kepada Allah melalui Jibril. Turun lagi Jibril ke samai dunia, ketemu baginda Rasul mengatakan, dikurangi wahai Muhammad 1 bulan sebelumnya Allah akan mengampuni dosa-dosanya kalau dia minta maaf. 1 bulan. Ceurik deui wae Kanjeng Rasul moal mungkin. Sabab Rasul teh nyaho umatna teh sok toledor. Sok moho. Kabuktikeun ayeuna ku urang. Bener teh sih? Asan mah geus salat tadi tapi acan. Anjir sia. Asan mah geus ngaji. Apa lagi? Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Asalnya penduit nak kastok tadi. Alhamdulillahirabbil alamin. Pan dicokot tadi ku indungna. Ar-Rahmanirrahim. Geus dibeleukeun oleh jepret. Astagfirullah. Tah eta sabab naon can ikhlas ibadahna. Terus mun urang selama ini salat 3 kitu kira-kira aya pupurieun deh. Terus kunaon make wani ninggalkeun salat? Jawab. Jawab. Mikir lain seri. Kira-kira nu mana nu bisa diomehan? Tak disaparak ayeuna ku sabab Kanjeng Rasul mah ka urang nepi ka turun malaikat tungtungnya baginda Rasul ngajukeun deui wahai Jibril tong sabulan. Sabulan mah moal bisa. Nu katilu dibere saminggu. Tuh bisa keneh wae, da urang maloba pohonna. Sampai akhirnya
Nabi Muhammad tersungkur nangis minta ke Jibril, tolong sampaikan kepada Allah, aku mohon jangan seperti itu. Turun dari malaikat Jibril, ya Muhammad, Allah mengampuni dosa umatmu ketika dia berdosa sampai batas nyawa di kerongkongan. Nang saha eta teh? Nang saha jawab? Rasulullah sallallahu alaihi mikiran umat nak sabab tahu paripolahna diusahakan tu Kanjeng Rasul supaya dina urang kehidupan di dunia mun anya urang repot diberi kesempatan bertobat sampai dina dikoro nyawa teh. Jadi mun mas kekejetan kumaha eta teuing teh nyawa. Sebelum napas di kerongkongan kita bertobat kepada Allah taubatan nasuha. Hanya Allah innallaha ghafurur rahim, maka Allah akan ampuni dosa-dosa kita. Urang kumaha Rasul ka urang? Urang kumaha? Nah ari urang suruh sholat kala alewah sorangan. Karena ke asar geus magrib deui wae. Ari kumaha urusanana? Ari kumaha urusanana? Makanya kalau kita cinta sama Rasul, kenang perjuangan Rasul. Lain dibacakan nyongkul, lain dibacakan hukul sholawat, tak memang go sholawat nage, geus pirang-pirang pahala. Tapi lebih penting aplikasikan, namun diajarkan Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Rasul itu jadi contoh teladan ke orang sadaya, Bapak Ibu sekalian. Contoh ke orang sadaya. Kalau tidak ada contohnya nggak mungkin. Jadi nuka hiji, hayu urang ngenang babarengan cinta ka Rasulullah dengan apa? Mengenang kembali perjuangannya, kesabarannya, keadilannya, ketekunannya, keyakinannya, kemudian kebaikannya dan kasih sayangnya. Tidak ada duanya di muka bumi ini. Maka baginda Rasul merupakan rahmatan lil alamin, bukan hanya bagi umat Islam tetapi seluruh alam, bahkan umat yang lain. Kurang gitu hayang bisa terus kumaha surga, hayang surga ngaji puasa kadang-kadang ini kumaha urusanana. Tapi ulah sieun satungtung urang ikhtiar hayang ningkatkeun kualitas ibadah paripolah beak dengkak hayang bisa, insya Allah Allah berikan jalan kepada kita. Jadi jangan sampai putus asa. Yang kedua, peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW ditujukan apa? Untuk lebih mencintai beliau. Untuk lebih mencintai beliau. Makanya ketika baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berdialog lagi dengan para sahabatnya yang dikisahkan dalam kitab Riyadhus Shalihin karangan Syekh Imam Nawawi, menyampaikan kepada umatnya bahwa kalau kita ibadah kepada Allah harus ikhlas dan sesuai dengan tuntunan yang ditentukan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ulah yang ansu sejen datang ka dieu teh lain rek nanaon es tuning saenyana ikhlaskan Allah. Lepas dari perbedaan bid'ah laksanakan maulid bid'ah, bagi saya tidak ada itu. Niatnya ikhlas karena Allah, membangkitkan semangat kita untuk mengenang Kanjeng Rasul, itu hal yang positif. Dari ikhtilaf mah nepi ka kiamat yang moal beres. Asal ulah nyalah-nyalakeun batin. Da surga mah eueuh stempelan milik Nahdliyin. Stempelan milik Muhammadiyah. Tapi surga diperuntukkan orang-orang yang Allah rahmati. Mudah-mudahan diantaranya kurang ada di dalamnya. Amin ya rabbal alamin. Naon cekulan tadi? Mau ibadah kudu ikhlas. Nu kadua
sesuai tuntunan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Adik ulah kok. Pak, kula can nyaho tuntunan nanti kumaha tuh loba ulama, loba kiai, loba ustad, tanyakan. Ketika kita bingung ulah nanya kanu sejen, kanu nyawa ilmuna. Sebab kalau kita bertanya ke yang lain yang tidak paham ilmunya, tungtungna ka bawa-bawa teu pugu. Tanya kepada mereka bagaimana ilmunya, supaya bisa mendapatkan apa yang menjadi tuntunan di dalam Islam. Nah, jamaah sadayana. Terus kumaha Pak ayeuna? Kira-kira orang kudu kumaha? Ternyata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan 5 hal yang harus kita pahami di akhir zaman ini. Sakingnya ahnya buka orang sadaya. Kanjeng Rasul masihan maparin ke orang kunci 5 hal yang harus dilaksanakan di dalam menghadapi akhir zaman. Sekarang sudah akhir zaman, Pak. Yang benar jadi salah, yang salah jadi benar. Anda punya uang habis perkara, minum baygon. Mahal tuh. Itu Pak, kadang-kadang begitu. Kata baginda Rasul, 5 hal yang harus dipegang di akhir zaman ini. Yang pertama, tulis. Rumah kita. Yang pertama yang disampaikan Kanjeng Rasul menghadapi akhir zaman adalah berpegang pada Al-Quran dan Sunnah. Enggak boleh, karena itu adalah patokan kita selamat dunia akhirat. Ulah nuangan sejen, numpang-numpang anak bagong rek lewat, anak bagong. Tunggu anak jelma. Lewat sasireun sabunyereun kade yeuh anak bagong keur lewat. Ulah. Tauhid. Al-hatu ilahatan illallah. Tidak ada yang patut diibadahi kecuali Allah. Pan didawamkeun ku urang. Naon dawamna? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi mun nek ka mana wae ge lillahi ta'ala karena Allah, pegang Allah. Ulah ngagedekeun hurufat. Kade ya hampura. Naon di antaranya Pak nyaeta kade sia ulah ngalewat kadinya, kade sok aya ririwa dicekek sia ku ririwa. Moal aya Pak. Kade tungtungnya muncul dalam pikiran kita di imajinasi ya. Eta karek maot 40 poe datang wae jelmana. Eta mah lain manehna, main mah geus ripuh di alam barja kitu bisa hudang. Eta mah jin korin nyurupakeun manehna, tapi sebab kurang yakin digede-gedekeun. Tungtungna naon? Goyahlah akidah kita. Padahal Al-Qur'an memuat 6 dimensi yang disampaikan kepada kita. Kayak orang bahas satu persatu. Insya Allah sampai jam 1 penting ya. Jam 2, ayo siapa takut? Wani piro. Oh heureuy, sumpah heureuy, tapi menaik mah kajen. Yang pertama yang Kanjeng Rasul sampaikan kepada kita di akhir zaman ini, satu yang harus kita pegang, Al-Quran dan Sunnah. Mana Quran, mana sudah cecegel lain gitu. Jadikan dasar. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Dzalikal kitab, sesungguhnya Al-Qur'an kitab itu la raiba fihi, tidak ada keraguan di dalamnya. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang beriman. Jadi mun urang laku lampah karena Al-Quran, ditembuskan karena sunnah Nabi, berarti ciri khas kita sudah berpegang pada Al-Quran dan sunnah. Lalaunan yang geus dipaksakan, da urang mah sarua. Da ku lagi bisa ke nang guru, pakai istilah nang guru, patu kabeh ke nang guru, nuhun guru. Terima kasih Guru,
ku ucapkan guru kan. Walaupun perpisahan sok itu gini. Pahlawan tanpa tanda jasa, makanya bentangan enak. Wah, iya nage. Nu ngarasa jadi guru. Guru mah dina hadena teu kapuji, dina gorengna dijejeleh. Anda jadi guru, sudah takdir Anda. Dapatkan segera hadiahnya. Di mana? Di Baghdad. Jadi yang pertama apa Bu yang dipegang? Al-Quran dan Sunnah. Selamat. Yang kedua kata Rasul apa? Jaga sholat. Dijagaan siapa yang sholat? Lain ya maksudnya. Dirikan sholat karena apa? Sholat adalah amalan yang pertama dihisab oleh Allah dan pembeda antara iman dan kafir. Ulah nunjukkan dia kafir. Iman dan kafir. Jaga sholat, kenapa? Karena sholat adalah pembeda iman dan kafir. Dan yang kedua, amalan yang pertama dihisab oleh Allah adalah sholat. Pantas bagian Rasul menyampaikan kepada kita, setelah yang pertama Al-Quran dan hadis, yang kedua jaga sholat kita. Bebeje. Bahkan Imam Syafi'i pak keras pak. Dalam sebuah riwayatnya, mau kira-kira jalma ninggalkan sholat tanpa uzur, tanpa halangan syari, geus dicap kafir pak. Hari ngaku macam Syafi'i, hari sholat ditinggalkan wae, kumaha urusan anak tuh. Kan gitu. Kula mah ida majamna Imam Syafi'i. Geuning hari sholat ditinggalkan wae. Ada kul bae mah tuh di sawah rek mangkona. Kan gak benar itu. Tanggung. Maka siapapun di antara kita yang menjaga sholat kita, apalagi Allah mencintai amalan yang paling baik di antaranya adalah orang yang mengerjakan sholat pada waktunya. Jadi hebat ulama, alhamdulillah ya. Masih gitu luar biasa ya. Masih kita masjid. Masih gitu mah, masih gitnya. Bah lama kurang nyebut masjid. Masjidnya. Di sini Mas Jana. Masjid. Eta Kiai Tasori mau jadi imam. Makmum nanti ke saya kabeh. Alhamdulillah kula ya Allah ya hebat jujur ayeuna. Berarti kan indikasi nu acan katinggali kade di blok 4. Oh ya ini maksudnya berjamaah di masjid. Insya Allah guru saya Pak Ustadz jadi pelopor nanti. Insya Allah Pak. Pokoknya harus. Karena apa? Wah itu sholat berjamaah tepat waktu Pak, luar biasa. Ini riwayat lagi ya. Ketika satu jajar berjamaah, yang paling ujung lalai sholatnya, pohok. Bila dia pohok dihitung tah, sampai tepat ada kelompok yang sampai penuh satu saf, maka yang tidak khusyuk ke bawah pahalanya oleh orang yang khusyuk. Faedah sholat berjamaah ulah gagabah ya tak. Muagi Allah mereka kelebihan pahala karena sholat berjamaah kalau tidak punya kualitas yang luar biasa. Nuka dua pun sholat sorangan sok malaweng. Allahu Akbar. Yo rakaat kedua tak atuh ilok. Kumaha tuh? Ulah cerik. Allahu Akbar. Doh bawa wujud ieu. Mun dina salat berjamaah mah gitu. Aya ge nu sok poho imam kadang-kadang mungkin mikiran utang. Doh ieu kumaha ieu? Tapi diingetan, subhanallah, insi orang salah. Tak usah sujud sahwi ari kira-kira dengan saeutik mah. Kecuali geus geuning Bang Emok sih. Itu aya di dia Bang Emok. La ilaha illallah. Ada sugan malah emos basa rugi kabeh. Mangkani eta dorakana gede pisan eta. Kayak kurang dibahas. La ilaha illallah. Ayo nu gawe di Bang Emok ulah nyerekan kula heuh. Yang kedua jaga sholat. Karena apa? Sholat itu pembeda orang yang beriman dan orang
berarti mun manehna hajat teu salat tanpa alasan ujur yang syar'i sarua jeung lain kula ngomong bukan ditutup. Kalau tidak alasan syar'i meninggalkan sholat, alasan syar'inya kumaha Pak? Kumaha gering, kapehong tiurek lohor, kudang-kudang maghrib. Kumaha dihajak kapehong na cenah ame ninggalkeun sholat, itu tidak termasuk bagian dari kelalaian. Terus kumaha kudang gawean eta sholat agi-agi. Zuhur ditarik ke asar, maghrib ditarik ke isya. Dah pohok laksanakan. Kenapa begitu? Rasulullah yang menyampaikan, jaga sholat. Bagi orang yang beriman, jaga sholatnya agar Anda masuk surga. Demikian sekilas info. Anda mengalami batuk pilek, demam yang menahun, minum Dekolgen. Ada lagi iklan. Anda mengalami masalah tubuh yang sangat luar biasa. Anda ingin langsing? Dapatkan cara termudah. Gilas dengan belok. Dijamin mejret. Belok stop. Gilas kesentuh mejret kita nggak beres urusannya. Seri. Ulah itu juga yang ngadengkeun. Kadang mah rugi aing teh Bogor jauh-jauh datang ka dieu. Yang kedua, jaga sholat, karena sholat pembeda orang yang beriman dan orang kafir, dan sholat merupakan amalan pertama yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang kedua. Apa yang ketiganya? Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di akhir zaman ini, jauhi fitnah dan bersabar. Fitnah geus di mana-mana ya nama. Mun secara etimologi bahasa, fitnah itu kan nyebutnya urang mah dipitnah. Kusinana. Urang mana? Urang haha. Fitnah bisa berarti ujian. Fitnah berarti cobaan. Tergantung kosakata yang ada di depannya. Maka yang dimaksud baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, hindari fitnah dan tingkatkan kesabaran adalah ulah sok loba cetan. Naon loba cetana? Dosa ngomongkeun kieu asa kasorangan ka mah. Wudu tembaga duit nginjem Abang Emo. Eta. Tungtungna naon pikiran kalut. Sumber penghasilan Allah. Di mana tungtungna? Geus kumaha carana? Eta fitnah dilaksanakan. Tungtungna salat jauh, mikir utang heueuh, beungar henteu maot nu aya. Mandra buka. Kunaon maneh minjem ka Bang Emo? Dijawab, teu dibere ku DKM. DKM beunang sia. DKM beunang. Ditanya, Pandra buka DKM kenapa tidak bersosialisasi? Tadi bere ku kades. Kades siap menang. Mana kades ukur? Kades teh kuwu. Maka yang bertanggung jawab pertama ketika di sini banyak yang miskin tidak terawat, yang ditanya adalah kubu yang pertama. Demi Allah. Ulah keprok. Direkam tante. Aduh, itu tuh nanon deh. Direkam tante bu. Tanggung jawab. Ketika bangsa Indonesia malarat carut marut, maka yang pertama ditanya adalah Prabowo Subianto. Beneran Pak? Mun pamajikan atau make kerudung, gawenan pelesiran wae, make bedakna 2 cm, make parfumna 2 botol, gawena ular elor. Maka yang pertama ditanya oleh Allah adalah suaminya. Berat jadi salah kita ulang negara. Maka yang pertama ditanya adalah suaminya. Ketika dia punya anak perempuan, perempuannya tidak berkerudung, tidak menggunakan hijab, di samping bapak yang bertanggung, saudara laki-lakinya. Jadi pertanyaan yang berikutnya, tanggung jawab. Kesel aing jadina. Sawa sorangan. Da geuning kadang-kadang tadi gitu kan cari cing bae.
cicing surah sering geai hitut balik maka yang pertama itu Pak. Jadi suami itu berat Pak, berat nyuhunkeunana, berat neangan duitnya, berat tanggung jawabnya. Maka berbahagialah siapapun Anda perempuan, para istri yang punya suami begitu baik dan begitu perhatian seperti saya. Mau bengaya pamajikan pula itu. Yo budadang. Oh, buka salah kita tuh budadang. Ma, tolong Mama sholat tepat waktu. Ayah tidak bisa mengontrol Mama terus. Jika kamu cinta sama Ayah, jangan kau katakan, tapi lakukan dengan yang baik. Keren, keren. Bukan sorangan yang milu. Maka yang pertama itu berat Pak, laki-laki itu berat. Apalagi laki-lakinya kiai, ustadz, tahu agama, paham pengetahuan, tapi tidak mampu mendidik istrinya, tidak mampu mendidik anaknya. Itu besar dosanya Pak. Berat ceramah teh gagah apa? Makanya anaknya berat. Berat ceramah, berat. Beneran ya Allah. Sama mereka itu kadi heula ari sia, ari ente, ari maneh. Maka jalma numpang hade-hade nama, jalma bila bisa melaksanakan dengan contoh. Cek naon, cek si Imamul Al-Ghazali dalam kitabnya mengatakan, mun urang hayang boga budak anu soleh jeung soleha, maka poin pertama sori toladan kolom. Eta. Nah, subuh hari bapak. Nah, ulah make pakaian you can see hari ibu. Kumaha urusan anak. Nah, tong pakai pakaian maratsat hari mama. Mun kaundangan kieu-kieu hari mama. Jadi teu perlu ngomong aya mah kudu make contoh. Karena sesungguhnya dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat contoh suri teladan yang baik bagi orang-orang yang ingin mendapat rahmat dari Allah dan datangnya hari kemudian dan mereka berzikir kepada Allah. Itu benar tuh, kata Quran saya untuk benar kafir ya. Karena itu ingat, jauhi fitnah dan harus sabar. Ngomong-ngomongkeun batur teu karasa. Pan si eta mah kieu anu nangis kieu heuh si eta tunggu make tulah. Ulah diomongkeun pepejeul. Disaprak ayeuna kula nitip ka aranjeun sadaya enggeus ulah sak ngabolekerkeun kagorengan batur, rahasia batur, tungtungna amal ibadah urang beak dipake nutupi ka salah urang ka batur. Naon urang miskin eta. Ieu naon maksudna tepuk tangan. Cek kurang mal dek edan teu nyaoyeuk kurang mah. Pepejah Bu. Fitnah itu muncul karena pemikiran kita. Fitnah itu muncul karena halusinasi kita. Teu batur menang rezeki saeutik diomongkeun goreng. Teu batur bahagia saeutik dipitnah kudu teu. Tungtung mikiran batur akhirah malikul kas Gusti. Ya Allah, duit di mana? Oh, paling enak korupsi. Hah? Kagak apa? Gua ngajual embek. Kan gitu. Mikiran rezeki batur, tisu nepi ka sore. Tungtungna gering, beungar henteu, maot ku aya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah wafat dengan penuh kecemasan dan kecurigaan karena mikirin rezeki tetangga. Pantes meureun. Tah saprak teh ayeuna mun uwih ka bumi ulah nepi ka kitu. Geus rek beak dengkak usaha ge Allah geus ngukur rezeki urang. Karena tiap makhluk sudah Allah berikan porsinya. Urang masih kene kumalendang di alam dunia ini sesungguhnya karena rezeki kita belum habis. Mun geus habis mah hatam. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum. Jadi jangan suka berpikir tentang rezeki orang. Tahu hati ayeuna. Jauh lebih pinjol dari sekarang juga sebelum Anda terjerat dengan Bang Emo.
kecuali bisa mayar, itunya. Itu yang ketiga, jauhi fitnah dan harus sabar. Wasta'inu bis-sabri was-shalah innallaha ma'as sabirin. Sabar, pepeje sing sabar. Sagala rupana kudu sing sabar. Sabar dalam ketaatan kepada Allah. Emang istiqomah salat berjamaah teu kudu sabar. Estuning kudu sabarna. Nyawa estuning bener-bener berat langkah kata jute, berat langkah ke masjid teh, berat ibadah teh. Makanya di Quran ayat Fusilat ayat 30 Allah ngomong kieu. Ketika manusia yang beriman kepada Allah dan dia yakinkan keimanannya itu dan dia istiqomah di jalan Allah, maka malaikat akan turun kepada mereka dan mengabarkan kabar baik dan mengatakan, janganlah kau bersedih, bergembiralah akan surga Allah yang telah Allah tetapkan. Tuh hebatnya istiqomah. Terpercaya baca sorangan. Jadi berat Pak, yang dikatakan sabar itu bukan sabar ya Allah, sabar. Udah gini lain. Sabar dalam ketaatan kepada Allah itu butuh perjuangan. Contoh, insya Allah hari ini istinya ke rek merek balik. Hari ini saya bertekad, saya akan coba sholat tepat waktu dan berjamaah di masjid apapun resikonya. Azamkan dalam diri kita itu sekuat-kuatnya. Istiqomahkan, berat Pak. Rek ka masjid ya, joro-joro eta mah assalamualaikum. Dah halal kula keur dipercaya ku bang itu ngundang kita cara kawinkeun. Ditinggalkeun kumaha? Teu ditinggalkeun kumaha? Geus qomat Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Doh ieu kumaha teu musirna iloknya. Ilok ditinggalkeun bae ngomong sing hade. Pung dah halal nuhun. Undangan aku kula ditarima. Ieu lain musir. Urang bareng ieu salat berjamaah di masjid. Tah kitu carana. Diajakan geus waktuna. Manehna diusir teu kasinggung. Balik deui aing rek salat anjir sia. Itu komat sudah dikumandangkan. Hampura katarima kula nuhun. Hayu urang babarengan heula salat di masjid. Kayak geus bimbitnya rek ngawedang di imah kula teu naon. Itu carana. Pahala 2 menang. Pahala berjamaah mawa jalma kahadian salat, pahala eta nu salat oge urang menang tanpa mengurangi pahala tersebut. Urang kumaha bageurna Allah ka urang mah kedowong. Itu carana. Kalau kita sudah itu banyak Pak godaan istiqomah itu enggak gampang, sulit. Makanya sabar dalam menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna mah mereka keluar imah rek dibiasakeun langkahkeun kaki katuhu bari maca bismillahi tawakkaltu allallaha la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Cenah mun maca eta teh para malaikat teh nyungan di luhur ngajagan urang rek ka mana-mana. Mun asup ka imah pake kaki tadi keluar hampura pake suku nu kenca hampura heuh. Kurang salah heuh. Salah ngomong. Saya mohon maaf, kesalahan pada bibir saya bukan pada diri saya. Kalau masuk ke rumah, langkahkan kaki kanan. Aya doana cenah. Mun hayang kabawa rezeki baca Al-Ikhlas 3 kali. Mun cenah teu sempet, assalamualaikum. Langkahkan ngan ulah kaget mun imam kosong anu ngajawab, waalaikumsalam. Lumpat. Rek dirutinkeun eta cenah. Coba eta. Ayeuna mah mun misalna rek wudu rek maca doa setelah wudu didawamkeun. Coba lakukan itu. Jadi sabar dalam ketaatan pada Allah teh hese beleke. Teu gampang karena godaannya, karena setan sesungguhnya tidak akan pernah ridho kepada seorang hamba Allah yang akan menjalankan ibadah tanpa digoda supaya lepas dari kontrol imannya.
Memang gitu Pak kahayangna. Kahayangnya begitu Pak. Tak pernah ridho setan itu lihat kita ibadah benar, tak pernah. Makanya misalnya para jamaah ke ngaji, gerek sholat, ngobrol, tatap matanya, bacakan ta'awudz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tatap wajahnya. Karena dia ngajak diskusi terus, itu namanya syaitan. Siapa macam, jangan ngajak ngobrol wae, melakukan ibadah, ini ngobrol wae tuh. Itu Yang kedua, sabar dalam menjauhi larangan Allah. Iya berat. Berat. Kukulah ditambah materinya supaya jam 12 keting tenan naon heuh. Centing jam 2 kajian yang sumpah wani lah. Entong tuh wani piro ieu geus tadi. Sok nanya hawanan we kita mah. Kalau waktu ngomong kita ngomong gitu. Sok nyinggung perasaan we. Hari aya mah. Jadi sabar dalam menjualan Allah itu berat. Ayat jalma nu tadinya pakai pakaian sarki, artis itu menang turun. Pancena ulah cicing wae di dinya, ulah turun salah, naik diomongkeun balik aing ah. Kudu kumaha tuh pula. Diuk gitu, ngajebleh aplikasi dorna. Pas sudah baralik ya wo. Kori ngomong tadi dong. Nah, tuh lihat artis-artis. Kita nyebutkan ngaran ulama. Mun Ramadan tiba, di baruntel huluna heuh. Betul nggak? Pasar isari asapang aina we. Lenggak-lenggok Ramadan berlalu bulucun kabeh. Ari jalma nu bener mah istiqomah dalam ketaatan dan kemudian menahan tidak maksiat, tidak akan dibuka. Dia mah jadi dagangan. Naon sebabnya? Semua orang mencarinya, di mana rupiah berada. Walaupun pakai jilbab hanya sementara. Salalala gitu cari cinta. Salalala minimal la ilaha illallah. Nang mikir-mikir hese kan ya. Oh bisa salalala tuh. Nanggoan kula sugan salalala ya Allah. Gesah pundung kula. Ada yang disampaikan itu karena taatnya sementara dan dia tidak menghindari itu. Contoh di bulan Ramadan tuh banyak setan-setan berkatayangan demi rupiah. Begitu Ramadan berlalu buka lagi jilbabnya. Untuk menghindari ketaatan itu perlu sabar. Makanya Allah sok dihina, maka jilbab masih juga gitu ulah. Memang kemampuannya baru segitu. Dorong kurang. Sholat ya kadang sakit tuh manis sombong. Ulah digitukeun sing kudu. Ngaku seri ayo si harus ya. Biarkan dia kemampuan karena Allah semua ilmu yang didasari kita entah ujung-ujung butuh proses, butuh penyesuaian, butuh pembiasaan. Lu tungtungna geus bisa. Geun wae cenah disebutkeun naon? Oh ria siapa salat berjamaah di masjid. Kajeun. Mimitina ria kadituna teu bisa ria geus ikhlas. Ria bisa menjadi jembatan ikhlas. Tungtungna asal urang kudu istiqomah. Ulah sok mundur mun jamaah ngomong, si eta mah bebelieun ka masjid ge supaya bisa anu ulah didenge. Mun urang panceng kayang memang tujuan ibadah. Anjing menggogok kabilah berlalu. Biarkan dia bicara apa, tapi saya bekerja dengan baik karena saya ingin dekat dengan Allah. Begitulah pundungan. Ini ngomongkan main keseluruhnya doh. Jadi ke masjidnya, si jalma. Jangan begitu. Jangan ya, gak boleh. Jangan begitu. Jangan. Nah, itu alhamdulillah. Lanjut. Alhamdulillah. Saya aing mana saya aing?
cantik. Oh iya. Bagi Anda yang menerima panas dalam, larutan penyegar cap kaki 3, cap badak. Minum larutannya, buang botolnya. Larutan cap badak memang dijamin. Cek Kanjeng Rasul, jauhi fitnah dan harus sah. Geus biasa, kula malin benter. Jadi tanpa minum pun masih bisa. Insya Allah, karena Allah memberikan kekuatan. Yang keempat, yang cek Kanjeng Rasul menghadapi zaman sekarang, jangan nunda-nunda beramal soleh. Jangan ditunda-tunda, laksanakan, tingkatkan, tambah frekuensinya. Hari ini baru bisa sholat qobliyah, besok tambah ba'diyah. Tuh Mas Duno. Kuring nyaritakeun sejarah dina kitab Fathul Bari. Dina halaman sabaraha bab sholat disebutkeun kieu. Dalam dialog istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisyah radhiyallahu anha ditanya, apa tujuan menjalankan sholat sunnah sebelum sholat fardu? Kieu jawabanana. Nangguannya. Nangguan. Yang pertama, kalau pikiran kita tas malik ti pagawean, tas loba urusan, samemeh sholat fardu sok kalayang kamana-mana ingetan, masih kene capek. Kalaupun itu datang pikiran itu, hadirnya di sholat sunnah yang didirikan sebelum sholat fardu. Itu manfaat di antara nakunan orang ngadirikan sholat sunnah sebelum sholat fardu. Karena ngaran jelmanya hampura ya, aya wae pikiran teh tidak pernah lepas dari apa yang kita hadapi. Mudah-mudahan pikiran nu masih ngacacang, masih nyiliwuri di mana-mana, pada saat mau sholat fardu itu sudah hilang karena habis dikikis oleh sholat sunnah. Jadi pada saat mau sholat fardu, nah geus ajeg pemikiran orang teh, pemikiran bang emok deui, pemikiran tobega beas deui. Itu faedah yang pertama. Didirikannya sholat sunnah sebelum sholat fardu. Menjaga kalau pikiran kita masih kemana-mana, kalaupun ada muncul rasa itu, kita habiskan dalam sholat sunnah. Begitu sholat fardu, nah lebih fokus. Kan banyak cara belajar sholat wudhu. Silahkan dibuka di pelajaran sholat wudhu. Diawali dari wudhu yang tartil, takarahnya yang benar. Ulai mah hampura ya. Ajun wudhu, kucuprak, kuciprik, kucupak, kuciprik, ituan. Mereka mah sholatnya diterima. Eta wudhu teh mun sah, lalaki bu awewe, tadi teh kudu baseuh. Siku teh kudu baseuh. Ulah, cor. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Lekum. Kumaha urusan anak. Dibangun salat khusyuk diawali dari cara bersuci yang benar. Memuncangan, memuncangan. Kudu baseuh. Kudu kasih buat kucai. Kudu gitu. Siku tah kudu walatra. Pak sabra maksimal 3 kali. Mun sakali menang teu naon asal keur bener. 2 kali kajen, 4 kali kacida teuing. Jahat cai. Maka berarti mun rek salat khusyuk diantaranya harus membangun sunnahnya dulu, diantaranya wudhu yang benar. Nah, jadi Bapak Ibu sadayana dirahmati Allah SWT, apa yang disampaikan Rasul itu benar kabeh. Allah salah.
Beneran. Saha idola urang? Siapa idola kita? Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun urang bahas pelajaran Kanjeng Rasul cintana ka urang teh, ya Allah Gusti. Nabika ya Allah, pokoknya nama nabika embung, dan sampai dalam satu keterangan sampai nanti ketika di padang mahsyar Rasulullah dibangunkan dari wafatnya, datang malaikat Jibril membawa buruk, datang malaikat Israfil membawa panji dan membawa mahkota, datang Israel membawa pakaian surga dan diperlihatkan kepada beliau surga Firdaus. Nah, kan eta Kanjeng Rasul, tidak, aku akan menagih janjimu ya Allah, izinkan aku memberikan minum umatku dari air Telaga Kausar. Munnya Rasul mikiran sorangan sabodo karep, cinta na Rasul ka urang nepi di dunia di akhirat geus dipikiran. Ulah nepi salah saurang umat asupna neraka, tungtung nopang akhirnya dicopot ku Rasul diasupkeun kana surga saking cintana ka urang. Ya Allah Gusti, tak sakaja Allahu Akbar, gak ada nabi yang kayak gitu kecuali nabi terakhir zaman Rasulullah SAW. Bapak Ibu singnya makanya kirang bara teh nya kurang bara berarti itu hasak masakna. Cing atuh sakali-kali 1000 tak amalkeun salamat nu panggampangna sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Hafalkeun eta, jawabkeun bari ngagel sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Nu tukang mancing sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Nu tukang nambal ban sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Cintanya Rasul ke kita sampai segitu Bapak Ibu, terido ketika di padang mahsyar saat jarak antara matahari dengan kita hanya 1 jengkal dan semua terlelap oleh keringat sesuai dengan amal ibadah masing-masing. Datang Rasulullah memanggil ummati, ummati, ummati. Maka umatnya diberi minum oleh Rasulullah dari telaga Kausar. Dan Rasul tidak pernah mementingkan dirinya sendiri. Walaupun di hadapannya sudah dibuka oleh Allah SWT bagaimana keindahan surga Firdaus. Kurang kumaha asa kabangetan mun urang umata masih keneh marak kedewang. MKS. Nyawa MKS mawa karep sorangan. Digegoro suruh dekat ke Allah. Hayya 'alas shalah. Ya Allah. Itu geus digegoro acan. Hodong nanggung tuh siapa gitu heula. Pikiran dewek ujung. Hayya 'alas shalah. Kuduna manggeus lepaskeun segala upage. Allah memanggil. Panggilan terindah di dunia adalah panggilan azan berkumandang. Ya kan? Ulah ieu mah. Bapak-bapak, ibu-ibu, ieu dangdutan geus aya. Wah, karayu kabeh pengaruhna. Wah. Kieuan maot we. Sia. Makane urang teh rek dimaotkeun berdasarkan nu dipika hobi ku urang. Nu jadi kebiasaan urang. Mun orang hobinya sholat berjamaah, baca Quran, insya Allah mautnya tidak pelebah itu. Orang hobina ngawadul ka batur, nyarekan batur tuku pugu, ngomongkeun batur, insya Allah mautnya gini kayak gitu. Makanya jauhi hal-hal yang negatif. Sebagaimana amanah bagi Rasulullah SAW yang tadi harus jauhi fitnah dan yang kedua bersabar, maka yang keempat jangan tunda-tunda beramal saleh sebelum semuanya berakhir. Sok ulah nunda-nunda amal saleh. Di samping nunda-nunda, ikhtiar diri kita tingkatkan ragam amal soleh kita.
rek maca Quran, rek naon, penting mah ibadah ke Allah, rek nulungan batur, teu nanaon. Teu boga ku harta, ku tanaga. Teu boga ku tanaga, ku doa. Teu boga ku doa tanaga berarti jangan geus pae. Doa teu boga tanaga we pae apa maneh deh. Jadi yang keempat itu jangan menunda-nunda Amal soleh. amal-amal saleh. Itu yang keempat yang diamanahkan oleh Rasulullah di akhir zaman. Para bapak ibu sadayana, amun ditalungtik ku urang nepi ka jauh, urang ningali ieu, pan urang sok ngomong. Anda cinta Rasul, saya cinta Rasul. Anda menjalankan sunnahnya, cicing tadi dinya. Jalankan untuk. Salah satu di antaranya Pak, salah satu yang mudah aja, yang mudah nih, yang keseharian di rumah kita. Kalau kita menjalankan perintah Rasulullah SAW, kalau seandainya sang istri mau keluar rumah, tetap kudu minta izin kan jadi salaki. Untuk itu mah cenah yang ngomong. Karena ridhonya suami itu adalah surganya bagi wanita. Nugas kawin, nugas boga salaki, surganya di mana? Di salaki. Nucan kawin masih kene boga kolot, surganya di mana? Di kolot. Ayo Rangda. Teuing. Oh, beneran. Ya Allah, ya Rangda. Aduh, ampura. Doh, ini pertanyaannya sulit sih. Pakai salah keranta kumaha loh? Pada dirinya sendiri. Pada dirinya sendiri. Buka salaki kudu ka salaki enak mah sorangan. Kawin deui. Bukan salaki. Kesah teruskan aku ulang kesah. Dan yang terakhir yang kelima, yang diminta oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku mah aja mah. Kayak iklan. Iklannya lewat. Yang ketiga tadi itu adalah jauhi fitnah dan harus bersabar. Yang keempat itu adalah jangan menunda amal. Yang kelima adalah istiqomah. Istiqomah dalam menjalankan ibadah tersebut. Berat Pak, berat. Sumpah berat. Ini jalan kadar itu Pak, saya enak tuh. Jalan mah kakula. Nah, 5 hal itu yang harus kita perhatikan. Mumpung orang masih kena hirup kena di alam dunia. Terakhir ya. Tadi pula ngomong ke kita kabeh, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang pertama di akhir zaman mewasiatkan berpegang pada Al-Quran dan Sunnah. Kenapa? Dibahas kukula ya. Ayat dimensi esensi penting dalam Al-Quran itu ada 6. Dibedah kabeh ke orang, Al-Quran di ayat hiji lebih terakhir itu ada 6 dimensi. Dimensi yang pertama apa? Tauhid, keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak dalilnya, banyak tentang tauhid. Karena Bapak Ibu sadayana melenceng aja tauhid keimanan kita kepada Allah sampai baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saprakna diangkat menjadi Nabi dan Rasul pada usia 23 tahun lamanya, 13 tahun periode Mekah, 10 tahun periode Madinah hanya menegakkan kalimat la ilaha illallah. 23 tahun Kanjeng Rasul menegakkan kalimat ke kafir Quraisy untuk apa? Membakti dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakwah katoi di baledo ku kotoran sabar, ku kotoran onta garetihan sabar. Karena baginda Rasul ingin sekali
umat yang mendapatkan tauhid yang benar. Bebeje ulah diganggu tauhid teh. Kuno keyakinan itu para rugu. Ulah mangkat poe Salasa sing sandekala eta geus teu bener ieu. Geus teu bener ieu. Hitung-hitungan rek nikah teh kieu cenah ada sing kieu. Kalau kembali kepada tauhid yang murni itu khurafat. Berarti rada ragu ke Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang tradisi urang mengalahkeun keyakinan. Hade ieu. Baginda Rasul 23 tahun memperjuangkan akidah. Nuku kula disebutkan saprak diangkat ayat pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu pas di Gua Hiro usia 40 tahun 23 tahun Kanjeng Rasul menanamkan akidah kepada umatnya untuk benar-benar terhindar dari akidah yang batilah. Hanya mengazamkan dalam dirinya Allah Subhanahu wa taala. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah. Ditanamkan. Makanya bebejeh di ayeuna sim kuring ngabagi rasa hate ulah nepi ka tercoreng tauhid urang kuno keyakinan nu henteu. Karena dimensi Al-Quran yang pertama mengandung tentang tauhid, keimanan kepada Allah SWT. Bahkan banyak di dalam Al-Quran kalimat-kalimat yang menampakkan bagaimana keesaan Allah. Innallaha ghafurur rahim. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Semua itu punya Allah SWT. Yang kedua, di dalam Al-Quran menggambarkan apa? Sejarah tentang perjuangan para nabi dan rasul. Sok baca. Ogoh cenah Al-Quran sebagai pedoman, petunjuk bagi orang yang bermukmin. Maca Quran bae mun poe Jumat hungkul yasinan. Geus mah diteundeun deui. Palebah Ramadan ayo palebah hayang hatam. Geus Ramadan selesai di kolong meja. Astagfirullahaladzim. Hari hayang disebut ahli surga ahlul Quran. Ahli Quran geus peluk tara dibaca. Padahal dalam Al-Quran itu apa yang dimaksud dengan pedoman bagi umat manusia, di antaranya kisah-kisah para nabi dan rasul memperjuangkan agama Allah. Kita nyaho ahli waris di ayana pun Al-Quran. Kita nyaho tentang kewajiban sholat di mana ayamu Al-Quran. Kita nyaho kudu hari jeung tatangga di mana ayana Al-Quran. Semua Al-Quran isinya adalah tentang kita semua. Yang pertama tauhid, keimanan kepada Allah. Yang kedua sejarah perjuangan baginda Rasulullah SAW dan nabi-nabi yang lain. Dan yang ketiga berisikan dengan aturan perundang-undangan. Kumaha hukumna mun kieu, kumaha hukumna mun kitu kabeh dina Al-Qur'an. Ngan ku sabab urang teu bisa, makana kudu diujar ka ulama. Ka kiai, ka santri nu paham tentang eta. Ulah memaksakan Al-Quran masuk dalam logika kita, tungtungnya diterjemahkan sangeunahna wae. Justru dibalik, logika kita yang masuk Quran, bukan Quran masuk logika kita. Moal kauntupan. Ingat bener di zaman Nabi perlombaan syair membuat Al-Quran, nu bisaeun. Jadi pikiran kita yang harus masuk Al-Quran, jangan Al-Quran masuk dalam pikiran kita. Karena apa? Al-Quran memuat semua kebenaran yang tidak pernah dilakukan. Kan tadi disampaikan, zalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Tidak ada keraguan di dalamnya dan petunjuk bagi orang-orang yang beriman. Sejarah perjuangan Nabi dan Rasul, dan kemudian berbicara tentang peraturan dan hukum yang ada dalam Al-Quran. Yang keempat apa? Berbicara tentang akhirat dan apa? Hidup setelah kematian. Itu di Quran ada. Dan orang-orang yang beriman dan beramal soleh dan menjalankan jihad fisabilillah, sebetulnya mereka tidak mati di sisi Allah. Pantesan nu dikubur mang tahun-tahun masih utuh kene eta kulitna seungit kene si horeng ahli ibadah. Kamari nih Mbah Maimun nya pan viral di media sosial pas dipindahkeun kuburan anak utuh kene. Seorang pejuang muslim di Palestina sana
Ketika mau dipindahkan masih utuh tersenyum, itu jelas, itu 1001 kasus. Tapi Allah jamin orang yang mati di jalan Allah, jihad di jalan Allah, tidak akan mampu raya belatung apapun memakan bangkai-bangkainya. Apalagi Nabi dan Rasul, karena Nabi dan Rasul seluruhnya dijanjikan oleh Allah tidak akan dimakan raya dan lain sebagainya. Itu ada dalam sejarah, disampaikan di dalam Al-Quran. Hukum dan peraturan sudah jelas. Itu yang keberapa? Halo, yang keberapa? Yang pertama, keimanan tauhid. Ulah nyala ngapsuri we. Cebrik yakin. Geus baik, geus. Setelah keimanan yang kedua, sejarah tentang Nabi dan Rasul. Yang ketiga, bicara tentang hukum dan peraturan. Yang keempat, bicara tentang moral dan akhlak. Al-Quran. Baca. Siapa contoh terbaik dalam Al-Quran? Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jelas. Moral, akhlak semua dalam Al-Quran. Dan yang kelima adalah Al-Quran sebagai pedoman kehidupan kita. Tah etak wasiat ti Kanjeng Rasul jeung kunaon Al-Qur'an menjadikan pegangan hidup kita, karena Al-Qur'an punya dimensi kehidupan yang seluruhnya adalah masuk dalam pola kehidupan kita dan tidak ada pembuangan apapun. Jam berain harus nyari jam bailin deh. Jam 2. Kira-kira itu jam 2. Karunya. Baik. Saya ingin menutup, boleh kita baca salawat? Oke. Mau berdiri apa mau selonjoran? Oke, ya udah sambil santai aja ya. Ikuti. Baheula mun ku paman kula Pak Kiai Hadiyudin sok diajarkeun kieu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Benar tak? Pak Kiai benar tak? Pak Ustaz benar tak? Eta tertanam dalam jiwa saya sampai ke Bogor pun tidak pernah lupa, dan satu-satunya nada seperti itu hanya ada di Malahayu. Melekat di wuruk ku Kiai Hadiyudin teh cara maca Quran make bahasa Jawa teh ingat. Baheula ku lama da mun geus taraweh teh nyegel gembyung teh teu balik ka imah. Komo tanggal lilikuran. Congcot berat. Dibungkus bae. Bener teman, dek edan sumpah. Ih, betah di masjid mah. Wong nawa kok mun keur ngepung heuh. Zaman ngepung. Ayeuna ngalaman zaman ngepung. Saenggeus salat Idul Fitri Kiai. Eta kan di blok daratang kabeh mawa ieu. Eta ngaranna ngepung. Kita orang Malahi tante. Hewa ujur. Ngepung itu. Ya Pak Kiai ya. Udah jadi aduh bener-bener TOP BGT-GTLW lah. Top banget gitu loh. Malahi itu begitu luar biasa. Nah, karena itu saya coba kita bersalawat dengan nada yang saya sampaikan tadi. Anda dengarkan dulu, jangan ikuti. Setelah Anda paham baru ikuti. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. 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 Eta mun kai datang ki.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ingat. Benar, Bung? Jadi malah hai mages modern tiba lagi. Keren. Sumpah, sesumpah-sumpahnya keren. Susukan ya, lega, heran. Eta tah buah nama ati dicolongan wae kukula. Buah cengkir buka gede di baledog, dikumpulkan jeung buka puasa. Pas buka puasa tegadahan. Malah hayu sudah luar biasa. Tangkar caringin berdiri dengan gagahnya. Palabah buahan ngamparkeun samping. Geus kitu ditiir. Didahar saking teu boga duit keur meuli jajan. Itu pakai subhanallah. Nah, sakitu ti pribados. Kira-kira misalnya berkenan bo ira-ira orang silaturahmi heuh. Ulah menta di hampura. Ti luhur sausap rambut di hadap sausa dampal. Bisi aya celetukan boh ngomong nu teu meunang kana hate. Nya. Hampura kula heuh. Erik mun teu di hampura. Ditutup kukula ke doa maku nu sejen. Doa kafaratul majelis. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.